Chimori bono Ndisi TV ande onsi ase obetana ne chingaki chia bene gokwarania ase emesa amang'ana amai erinde onyanyore buna aendete gwatiga gose natigire korwa riakiete goika bono ekero chiaragire chinsa ikomi chia bono baba nogosemeria kwane nigo aendete gotwara rituko ritoereru ande onsi ase obete ritabwati birukunyo binde bionsi. Bono nakwarania ase emesa y'amang'ana amai ya chinsa echi iga omanye nararia ritwagosangeria korwa riakiete goika bono iga korwa chingongo inye chi'ense iria nyimo chiasugusu amo na bosongo. Namange toroche aendete gokorekana ime ne ime na isiko y'ense ya Kenya, ne bono ekero obomo boria bwa Azimio la Umoja One Kenya bokoragwa na Raila Amolo Odinga bararirie buna bono goika bachie gosuguma omorai bw'ense Doctor William Ruto korwa obisi ekiagera taraikerani ba Kenya chiira chiria abarierete naende ekero basingeire buna obomo bwa Azimio la Umoja nabwo bwabuete chikura chi'omwaka oria ase ekaunti ya Kisii nigo twarorire nomogabana bw'ekaunti ya Kisii Paulo Simba Arati bono Nigo anyarire ka gwasiori na gwasioki anene aria agenderete gokwaneka igoro ya Ben Gbirisi ase ekaunti ya Kisii. Ere nigo atebirie nabarabwo mbagokora amasabo korende ne richiko rianyare rikobwatigwa ase baria baikeranetie obosari gose bataikeranetie emeremo yabo buya ase ekaunti ya Kisii anene ase eserekari ya Eta. Ayio ngati yare nakwarende ase chinsa echi iga ngokoboria obe nainche goika omoerio ekero tore na Joshua Auta korwa ase ensemo eria omonto bw'emonyererio eriane Brighton Makori. Aye chinsa ikomi bono nigo togonacha korwa ase egetii kia Gusii Stadium ase bono omogabana bw'ekaunti ya Kisii Paulo Simbarati anyarire kagwosiori anene ekero anyare gagosokia oroboti bene rwa Pending Bills Ayio anyare kagokwana buna nigo ebinto ebinge bitaikeranete eyio ase chicontractors abanyakonda batagete goakanwa chibesa echi bakorete egasi y'embeo. Kagokwana ase ensemo eyio ere nigo ateire buna barabwo tibagokorera abanto masabo baria bataikeranetie egasi yabo buya korende nigo richiko rirabwatigwe. Nataka niseme kwa wale contractors wazuri mliofanya kazi, tukipata pesa mara moja tutalipa nyinyi. Wale ambao mlitaka kupita kwa mkato, ole wenu, kwa sababu lazima tuombe kwamba sheria ichukue mkondo wake. Lazima tukumbushane, sisi ni wafanya kazi, we are servants ya watu wale ambao wametupea uongozi. Naomba tafadhali kila mmoja, mwananchi mtukufu, mahali upo, wajibika kuambia kiongozi wako, na mimi pia nikiwa nimekwenda kando, usiogope kuniambia, niambie kwamba Simba unaelekea ku Oroboti oru bono rwa omogabana bw'ekaunti ya Kisii nochia koronyora ase enchera y'oboikeranu ekero abariki baito baenderete gotobwata ering'ana eri korwa ase egetii kia Gusii Stadium igoro ochia koronyora ase amange koraga ense eyemo ya bono marogoba. Ekero togotigana korwa ase ekaunti ya Kisii nigo ngokoira goika ase ekaunti ya Nyamira ase bono Regional Commissioner Flora Moraa anyara kagotarera ekaunti eyio ase anene are korigereria ebirengo bioborendi ase ensemo eye ase atebirie buna ebirengo bioborendi ase ekaunti ya Nyamira Mbigendererete koba buya, korende nigo atebirie buna ebinto bitakeire korigererigwa buna okorwania amarwa amarwa aria atancheirie ase ekaunti eyio ya Nyamira. Happy to report that generally the state of security in Nyamira is very calm. We've not had any bad incidences uh, within the county for some time and I want to take this opportunity to thank all the officers working in Nyamira, not the ones who are here today. We have others also who work with us, the police, the members of the public, for the good work that, uh, that they are doing. Uh, but uh, I would like to mention that we still have incidences of uh, illicit brews, drugs, which I have emphasized to the uh, Ngao community here that we really need to make sure that they eradicate uh, the illicit brews and, uh, and drugs totally. We also have other government uh, programs uh, that we are undertaking currently, like the, um, the planting of trees. Uh, we also want to make sure that we have a 100% transition to secondary schools. Those are some of the issues that uh, we have been able. Ekero togosuka bosio nigo tokoirana ase ekaunti ya Kisii naende nkoire goika ase ebunge ya Bonchari ase bono omobunge bw'ebunge eyio ya Bonchari Judson Njoka ajakire omoroberi bw'ogochia kwenana chibasari ase ekaunti eyio anene ase ekerenga kiaye arenge tochia gosira chisemi ase ase ebunge eyio ya Bonchari kagokwana nigo atebirie buna goetera ekegancha gia CDF nigo bono aborokigwa ase esukuru ase chisukuru aba bagochia konyora chibesa echio ase amatuko are bosio. Ne rituko riarenge rinene sana ase Bonchari, gekogera ntwanyara kolaunch ebursary ya CDF chimilioni emerongo ene. Twalaunchi rero ewiki ende ewiki ende ntoche twanse goika chicheki ase applicants bataka gokonywa gwa CDF. Etimu yaito ya CDF on the ground bakorire the vetting barigereirie barorire ng'o oqualified. We have about 9200 students who so far qualify. So from next week nkore tore chicheck chigende gokonya abana baito gekogera obotaka bwechire iga bonchari sana. Abaibori abange mbari kwenyara, abana abange basoire chisukuru mbari kogenda chisukuru naende toete abanchari basome ase obonge. Gekogera intwe gotigera abana baito ne chisemi. Education is part of the foundation for, for progress and growth for an individual and for the society and Bonchari embraces that. And we know that the highest returns come from the investing. Ase chingaki echio chi'omobungo oyio Njoki nigo bananyareka gotogia ekegancha gia CDF ase aterwe na ekegancha ekio nigo kegosira emeroberio y'amagendero ase chinsemo ao ekero ekareng'anigwa nebigancha binde. Ase national government CDF origererie chi accounts chiaito chinene chia eserekari nchiri chiechi ase national government CDF, national government proper and the county governments. Look at those three accounts origererie the national government ebwate amadeni chungu nzima naki gekogera eserekari netagete komenta amadeni aye gokabesa endikerani chiira chiaye na amadeni amachuire tokoroka the obligations we are matured and maybe do some bit of development but the bulk of it will be going to paying the past debts debts chiabete incurred gosaba chibesa korwa isiko korwa ase amashirika ao ao nabo baye ntobwate pending bills some of which I'm sure the government doesn't know how much it is Kabere, ase koria all the 47 counties ase Kenya, ecounty eyio neyemo etabwati pending bills in the region of 2 billion plus, bakora egasi batarakanwa, abakandarasi batarakanwa, na abande gocha gocha. It's only CDF etabwati edeni yonde bwonsi, chibesa na chigocha, most of it goes to development, only 5%. Korwa Bonchari bono nigo tokoenda goika ase ebunge ya South Mugirango ase ensemo ya Tabaka Ase bono eserekari yanyarire koborigwa gotuka na komanya egekorwa ase eamate eyemo yaboka ase mambia yabo nigo nyakonyora esanduki ase egesona kiabo ase ebicha y'omosacha bw'omochie oyio yabekire ime. Gagokwana nigo bono baterwe buna gose bagokwana nigo baterwe buna tari atang'ani banyarire bakonyora ebikorwa ebio, korende nigo baborie eserekari gwesoanania gati na gokora obotuki eri komanya ninki gekoirera ebikorwa ebi gokorekana ase ensemo eyio ya Tabaka. Rero esanduki yatokire aa, gokiera rero, eyarenge mambia, echirani yane obokia omwana one naende esukuru akoira, oumere esanduki yane ere omanyokire ogonte naye aye nigo oraire, esanduki nebekire aria etuka yao maate. Ekero namonyoka gocha nanyorire amaene esanduki nere oro ere ye chibao, yakire erangi, efomeka. Ebicha yane nwebekire igoro, twakorire graduation na omwana one okorokwa Bismarck Ondabu, okora bwango esukuru, bono iga ore masters Bosongo. Eye neyane, ebicha neyane. Bono eye neyane, neyane eye ndo naro. Bono, eh, graduation ya Fred, enkoro sana, kumbe noria omonene, abana bane ba graduate mbabere. Bono riaria bono engaki eye neye ya Fredi omwana okonyire iga ebirengererio. Ebicha nere eyio ndoche babegete igoro, mobere tori ime, lakini bono iga enga buna ninche inde ime, gekero ebicha yane noere isiko, bono nare gosaba iga, abaamate, abasani, abakachi ba tabaka igaa, nanye kobagosera ngaki ende yonsi? Ngaki ende yonsi nimbwate amang'ana ande? Gose nanye kobwatana nomorogi inde gose nomoibi? Ninki rende bakomboria? Nasabire eserekari enyare gosoa ime, na Nyasae asoe ime arambore okoboko kwaye, abanto aba babwatwe, eserekari eimokie okoboko kwaye, egere gose nindare nomorembe. Obotuki bono nigo bwachakigwe ase chiro Rajadrambiri kobwatekana nomorero oyonyara kogwateka ase ensemo eyio na gosamba ebinto ebinge ase bono abonchereri amo nababwatani b'ekanisa ya Healing and Deliverance bagendererete korera ande nekero asara enyinge yanyareke gokorekana ase ensemo eyio ase ebinto biayio ebinge bono nigo banyarire bakoboria eserekari gwesoanania gati na kobasiira eri kogendereria obonchereri bwabo nonye nabo b'ekanisa konyora ekanisa ende ase amagacho barachi kogenderera gosasimera. Jina yangu naitwa Pastor Melen Kerubo, ni mchungaji wa kanisa la Healing and Deliverance, moja la kanisa ambalo limeteketezea hapa mnapoangalia. Watu wengi wamepoteza vitu vyao vya dhamana, mamilioni na mamilioni ya pesa tumepoteza. Kwa hivyo hapa ni Kisii eh, daraja mbili sokoni. Kwa hivyo kitu wapendwa, tungepata kuwaomba ni kwamba kama mtaweza tusaidia penye tunaweza, penye mnaweza mtusaidie, kwa sababu tumebaki bila chochote kabisa, yaani kila kitu imeenda. Kwa majina naitwa Job Awenda. Mi ni mkazi wa daraja mbili aa, na ninafanya biashara hapa mahali imechomeka. Niko na store na duka mbili kwa zote tatu, hizo zote zimeweza kuungua. Wakati niliitwa najaribu kuokoa zingine, lakini yenye naokoa watu wanatoroka nazo. Kwa saa hii hakuna kitu yenye nimebaki nikiweza sema ni yangu. Abaremi korwa ase ensemo ya Birongo nigo bare nomoeso magega y'ekegambero konacha ekina gerigia egetigwa ase ekegambero ekero bare kwamererania igoro y'ekegingo ekemo egekera ase ensemo ya Kitutu Central daraja mbili. Gokwana nigo bono banyarire bakogokera egetambo kere ekio kia ekegambero ekero bono kiabanchire buna ekegingo ekio nigo kiarenge ase ekiombe ekio kiabaremi. Tumeshukuru ekiagera ekina eke twakebuire oboremo boria twabera agwadedi oboremo bwaito, egere tochie gokora amagenderero aito. Wanakamati be society yaito nkobakera mbuya mono, abaremi be society yaito nkobakera mbuya mono, ekiagera without you egasi eye nchare koba. Naboigo omoro oyo oito, mbuya mono ase egasi enene gwakorire sababu, egasi eye iga ntware koyenyara tweka. Igo yarenge enkora, abanto aba baito bakarosia obokora iga iga, bakarosia chikamati chikoiba amaremo, lakini obo bwaito twabonyakuire, twaboiranirie. Abamenyi korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo bono banyarire bagosemiwa gosimeka emete y'ekerero ande nekero onde banyarire bakoborigwa korusia emete ang'e gose mbarambare ne chindoche bagokwana abobisa b'abanyanyimbo korwa ase ekiombe keria gia Kenya Forest and Wildlife ekero baigete ase ensemo eri rituko riaigoro nigo batebire buna mbagenderete kobwatisibwa ne ekaunti ya Nyamira gose eserekari y'ekaunti ya Nyamira eri kwena kiunde emete y'ekerero ngosimekwa ere ase ensemo eyio ya Nyamira. We are working on removal of eucalyptus from the watershed areas, from the riverine. The public are already aware because we are doing this jointly, both the national government and county government. The governor, Nyamira County, has been the forefront in uh, wanting us to achieve this. We recommend that they plant indigenous uh, tree species and including bamboo for water purification and uh, protection of the, the catchment areas. Eucalyptus we recommend for the planting on set aside sites on hilltops where they won't affect much of the water water catchment areas. And so the claim that we have left out that the responsibility to protect our water catchment areas in, in Nyamira. Ekiombe keria gia Victims Protection Board nigo bono kiagenderete korwa ebirengere biaye ande nekero kigenderete gotarera chikaunti ao ao abwo rituko rigoro nigo kigete ase ekaunti ya Nyamira na kero kero kigenderete goyakwanera aria bari bakonengetwe gose bari bakonorerwa emechando bagwetera ase chikaunti ao bagokwana nigo batebirie na eserekari ase kobabwatisia abwo bare inse ye gose obisi ya Attorney General nigo barachi korigereria nararia aria gose emechando ki bari bakonorerwa bagwetera. Changamoto ambazo tu tumezipata tu ni kwamba bado ile bado Victim Protection Board ama zile visibility yake ama ile mwonekano wake bado hauja haujakolea sana katika huku Nyamira County, na wale ambao wanaweza kuwa na malalamishi yoyote ama wako na yale mambo ambayo wanataka kufuatilia na Victim Protection Board wanaweza wakatuandikia barua kwa, kwa kupitia ofisi, ofisi yetu hapa Kisii, Kisii County ambapo wanaweza wakatufikia. Iga bono y'amatuko aria ikomi na ane, aria omorai bw'omobwasi Miura omoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anyarete gakorua eserekari gokora omonchorerio nigo rituko riarero bono anyarire gakoboria abakenya ane baria bagosira omobwasi Miura omoja buna bono nigo ama nigo okorobekana korachi kogenderera ase ense ya Kenya. Kagokwana nigo bono anyare kagoteba buna Ruto nigo eserekari yamosinyire igo goika arwe obisi erinde abakenya banyare bakonyora obosibore bwabo. and heartless withdrawal of subsidies to food in the middle of a drought and economic meltdown, to lower the cost of living and to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go. But this illegitimate regime is killing our businesses, impoverishing families, and damaging opportunities for investments. This must immediately stop for Kenya to economically recover. For this reason, Mr. Ruto must go. Ase chingaki echi echio omorai bw'ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nere nanyara kagoteba buna Abakenya nigo babwate obosibore bw'okogenda ase okorobekana ekiagera eserekari ya Kenya Kwanza nigo yasinyirwe emeremo. Our promise to Ruto and his illegitimate Kenya Kwanza regime. We unleash the people's power for action and launch the movement for defense of democracy. Article 37 of our Constitution provides that, and I quote, every person has the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. Engwana eyio bono ya Kalonzo Musyoka nere egotoikia omoerio bw'amang'ana aita amaya ye chinsa echi ikomi korende inyora gekoraga ensa eyemo ya bono marogoba nochi koumerana na Efrain ase ere akoretera amange buna gwateka emina isiko ya Gusii. Nigo ngokobua nagenderera korigereria Ndizi TV nere obwansu Gusii ase ensemo eria emitandao tonyore Facebook Ndizi TV News Digital oiga ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo goto tweet at Ndizi TV News bwekerengeri kiago genda kogituma goetera ase enamba eira ase screen ya igoro abu Nyasaye gakogwanchera na inche ang'anchere tomerana naye ase rituko riangio ase omoroberio bw'ensakia. Yorenga ase ensemo eria omorero bw'emererio Joshua Uta neriane Brighton Makori.